iter nostrum scalis bohemica, vulgo česká skalice. Vos omnes saluto, laitor vos adesse. Hodie vobis narabo de loco amoino nomine scalis bohemica, vulgo česká skalice. Scalis bohemica est satis parvum oppidum, circiter centum et quinquaginta milia metra procul ab urbe Praga. Scalis bohemica in provincia Bohemica orientalis sita est, prope fines Poloniae. In his regionibus multi montes patent, qui silvis profundis operti sunt. Numerus incolarum etiam satis parvus est. Tantum quinque milia cives in hoc oppido vivunt. Sed oppidum scilicet, aliquid unicum habet. Primum claustram aquae hic invenitis, cuius nomen est deliciae, Bohemicae vulgo Roskoš. Qui mare oriento Bohemicum saepe dicitur, quia est octavus maximus lacus in nostra terra. Spatium mille hecatometri quadrati habet, it est centum milia metrorum quadratorum. Apud hunc lacum advenae dormiunt in tentoris suis, sicut nos cum marito meo ut vobis monstrabo. Deinde in hoc loco scriptrix Bohemica praeclara, Božena Němcová, non nullis annis vivebat. Iam multa dixi, iam multum locuta sum, nunc est tempus omnia vobis monstrare. Ad delicias pervenitis aut raida aut tramine. Sicut iam scitis multae viae traminum per Bohemiam ducunt, et vehi tramine non carum est, et etiam satis commodum est. In deliciis deinde advenae in tentoris suis aut sicut nos cum marito anno praeterito in raida sua dormiunt. Deliciae sicut nomen dicit, locus amoinus est ut videtis, tantum aqua est, profunda et cyanea, verum tamquam mare. Homines natant aut in naviculis inter ripas navigant, non nulli etiam piscantur, hi piscatores sunt. Prope delicias statio ferivaria est, in quam duobus birotis meritoris vel conductis petebamus, et deinde vestigia scriptricis secuti sumus. Ut in photographem videtis, in medio loco vallis nomine Aviae, Bohemicae vulgo Babičino údolí, stamus. Nomen sum vallis accipit a libro Avia, qui est liber praeclarus in nostris regionibus. Božena Němcová post mortem filii sui hunc librum de juventute sua componit. In hoc libro suam pueritiam atque juventutem descripsit, ut tempus plenum amoris familiae magnae. Fabula libri agitur in loco ubi familia eius olim habitabat. Nece se es dicere vitam suavem eius in libro descriptam falsam esse. E contrario vita eius controversiarum et discrepationum plena erat. Sed in memoria sua aviam suam feminam sapientem videbat, quae mores priscos conservat. Exempli causa aviam panem torere descripsit, et vitam aviae vetusti modestitiae atque verecundiae plenam monstravit. Primum iter intermissimus, in itinere pausam fecimus, ante castellum aestivum villam deliciarum, in qua secundum librum avia auctoris saepe manebat cum femina nobili genere orta, qui ut dixit auctor in libro, consilia dedit et femina illa consilia eius accepit.
tanto per aviam dignam honoris propter sapientiam suam esse inter omnes constabat. Locus in quo castellum est, nomen etiam sum proprium Bohemicae Ratibořice habet. Circum aedificium magni hortii cum lacis parvis sunt. Advenae in castellum intrare, et cum mystagogo, ergo cum homine qui per castellum vos ducit, nonnula conclavia aspicere possunt. Pro dolor intra castellum photographem capere prohibitum est, itaque nullum habemus. Post plus minusve unum kilometrum statuam aviae cum nepotibus suis invenimus. Neptis quem avia complectitur, scriptrix Božena ut parva puella est, avia nepotibus terram Bohemicam monstrat. Apud viam etiam nonnulae domi sunt forma sicut saeculo undevicesimo constructae. In hac domo secundum librum avia scriptricis familia vivebat, sed hoc non est verum. Domus tectum scandulare habet, et intus parva loca ad vivendum ad habitandum sunt. Hoc est unum cubiculum domi, videmus duo lecta, mensam cum cella, et praesertim instrumenta, quibus feminae atlanam trahendam utebantur. In cubiculo angulo etiam magna arca, in qua vestimenta conservabantur est. Ecce ego cum statua scriptricix. Statua satis magna est, ego videor nanus. Haec statua ante museum est, vos omnes scitis quid hoc verbum significet. Locus est in quo res antiquae conservatae sunt. Itineris nostri per scalem Bohemicam finem fecimus in schola antiquissima. Quam, hoc est verum, scriptrix nostra etiam frequentabat. Haec schola in forma saeculi undevicesimi conservata est. In his scamnis parvuli discipuli discentes sedebant. Ante eos tabula nigra cum litteris Creta scriptis est. Et haec est domus magistri. Magister in schola habitabat, et satis pauper erat. Unam mensam cum duabus celis, unam arcam cum vestimentis, et etiam armaria cum rebus ad docendum habuit. In muro horologium haeret. Hic nostri itineris secundum vestigia scriptricis Boženy Němcové finis est. Birotas redidimus in statione Ferivaria et fessi in loco nomine deliciae bene dormivimus. Valete omnes, et in proximum.